Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Surat An-Nisa ayat 142. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza sholati qamu kusala wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mudhabdhabina baina dzalik la ilaha ulai wa la ilaha ulai. Wa may yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wa may yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Mengawihani sarang. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mudhabdhabina baina dzalik la ilaha ulai wa la ilaha wa may yudlilillahu falan tajida
tajidalahu sabila. Masih melanjutkan tentang ayat orang-orang munafik. Kemarin dijelaskan tentang sikap mereka yang lebih cenderung kepada orang-orang kafir, pergaulannya, dan banyak melakukan penipuan atau bermuka dua kepada orang-orang beriman. Bahkan mereka berani mempermainkan ayat-ayat Allah di majelis-majelis mereka. Ayat ini menjelaskan tentang akhlak sholat mereka. Ini sholat itu jadi barometer sejauh mana seseorang respek kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sejauh mana seseorang hormat ke Allah. Jadi ini sebagai perwakilan saja, tentu bukan berarti sholatnya saja yang begini, otomatis kepada yang lainnya juga sama ya. Karakter seseorang itu sangat terpengaruh, sangat tergantung sejauh mana dia menghargai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komitmennya, kedisiplinannya, tanggung jawabnya, pandate dasarna teh sejauh mana dia tanggung jawab dengan amanah Allah, komitmen dengan amanah Allah, disiplin dengan amanah Allah. Nah itu barometernya, ukurannya sholat. Kalau sholatnya rusak, otomatis ya dalam ibadah-ibadah lainnya pun pasti bobrok ya. Komitmennya kurang, kedisiplinannya payah, etos kerjanya lemah, ya tanggung jawabnya nihil, ya atau minim. Ya. Itu disebabkan sholatnya nggak becus. Nah orang munafik itu digambarkan oleh Allah demikian. Innal munafiqina, sesungguhnya orang-orang munafik, yukhadi'un Allah, mereka menipu Allah, wa huwa, padahal Allah khadi'uhum, yang menipu mereka. Sudah dijelaskan di surat Al-Baqarah, kalau bertemu orang-orang beriman, wa minan nasi may yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa mahum bimu'minin. Mereka merasa dengan begitu menipu Allah, menipu Rasul, menipu orang beriman. Ini waspada ya, naudzubillah min dzalik. Jika kita yang ahli ngaji masih kena boga sifat munafik, bermuka dua gitu. Jadi kalau bertemu orang beriman, ngaku iman ke Allah, iman kepada hari akhir, niatnya menipu, menutupi diri dengan keimanan agar orang beriman, agar Rasul tertipu, agar Rasul dan orang beriman menyangka bahwa dia beriman, padahal Rasul orang beriman nyaho manehna teh teu iman, wa mahum bimu'minin. Ini niatna nipu ka Allah, padahal manehna anu katipu. Dia menyangka Allah tertipu, padahal dia yang tertipu. Dia menyangka Allah tidak tahu, padahal dia yang tidak tahu, Allah tahu. Ibaratna santri baong katingali tina CCTV teh, manehna misalkeun ngagandengan nu ngaruksak ya. Panggil, kamu yang merusak tuh cenah ustaz, tah jadi gitu ya. Dia ngaku tidak, tujuannya kan menipu petugas sekolah ya. Menipu petugas
pesantren. Marukana petugas pesantren katipu kumanehna padahal manehna anu katipu nyaho petugas pesantren geus apal. Bukti CCTV jelas. Ya. Siga kamarilah hakim nyarekan pembantu Verdi Sambo. Beda-beda keterangan teh gitu. Atau pernah juga yang kemarin-kemarin saya kawal persidangan eta ngabohong hareupeun hakim, marukana hakim katipu kumanehna padahal dia yang tertipu. Hakim sudah tahu dengikeun we ku hakim teh ku jaksa diserangan. Jadi boro-boro jaksa hakim we geus nyaho manehna gede wadul. Jaksa wah geus ambekna hayang nembak ka terdakwa teh. Tapi dah hakim ge tenang we. Geus beres manehna menyangkal semua perbuatan bejatnya ku hakim dibukakeun. Ini chat Anda begini. Ini tanggal segini chat Anda begini. Cempling. Tanu kitu jalma munafik teh. Kalau ada sesuatu yang jelek kan di surat At-Taubah disebutkan wa min ahlil wa mimman haulakum minal a'rab munafiqun wa min ahlil madinah maradu 'alan nifaq. Kata Allah kepada Nabi, hati-hati di penduduk Madinah, orang-orang Arab sekelilingnya itu ada orang-orang munafik. Tapi aya oge wa akharuna ta'tarafu bidzunubihim khalatu amalan shalihan wa akhara sayyi'a. Ada lagi yang enggak munafik. Ini kelompok yang mereka berterus terang dengan dosa mereka. Mereka masih bercampur amal solehnya dengan amal jeleknya. Mun santri kaberangan pandate kahiji enggak usah saya enggak kesiangan nyaho katingali dina CCTV maneh teh kaberangan pan urang nu nungkulan baris teh maneh eueuh gitu. Itu akhlak munafik. Nu kadua ya Ustaz karena begini karena begini gitu. Padahal mah mun hudangna subuh initna geus subuh moal aya begini ya. Bogo mah karena dia telat we. Coba lamun ti saanggangna leung mun imahna jauh ieu imahna deukeut ya. Ada juga yang ketiga santri itu, kenapa kamu datang kesiangan? Ya Ustaz mohon maaf, saya terlambat ketiduran. Nah ini ieu mah bebas tina munafik. Wa akharu na'tarafu bidzunubihim khalatu amalan shaliha wa akhara sayyi'a. Jadi bagi kita keunlah da urang ge kabeh can jadi jelema sempurna ya. Saya bapak-bapak semua ikhwatu iman aya wae kakurangan mah enggak usah ditutup-tutupi ya, enggak usah bermuka dua, enggak usah banyak alasan. Munafik gitu teh ya, akhlak munafik. Dan hadis-hadisnya sering saya bahas ya. Dosa orang bermuka dua itu nanti di akhirat bagaimana, mengerikan ya. Dosa orang munafik itu dosa besar, moal kahapus ku salat, moal kahapus ku zakat, pang-pang nama nanti dia termasuk orang wa idza tumina khana. Kan ti awalna idza haddatsa kadzaba. Orang yang munafik itu dia ingin selalu berdusta, menutupi kekurangan dia. Wa idza wa'ada akhlafa. Dia berjanji begini bari kitu deui. Wa idza tumina khana, akibatnya dia tidak amanah, khianat, teu dipercaya we. Tidak bertanggung jawab, etos kerjanya lemah. Gara-gara naon? Eta gara-gara ngukut sifat munafik. Makanya di sini Allah menegaskan, naon si jeung munafik sagala dek nipu saha? Nipu Allah moal.
moal katipu. Dan ingat di surat At-Taubah kan di ayat berikutnya, wa qul ya'malu, itu teh salaman tadi dibaca ku abdi teh. Wa qul ya'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sapaket teh. Kalau Allah tidak akan tertipu, artinya Rasul pun tidak akan tertipu. Orang beriman pun tidak akan tertipu moal. Meskipun katipu mimitina anger kadituna moal katipu. Kanyahoan si eta teh kitu munafik akhlakna. Ai akidahna mah meureun masih la ilaha illallah. Ya. Tapi secara akhlak dia munafik nih bahaya. Makanya ayat ini pas, hati-hati meski bagaimanapun nggak perlulah menutup-nutupi keburukan. Nggak sih mending aku jujur salah, insya Allah berubah. Ngan bener berubah teh berubah, lain janji berubah kitu deui. Ya. Nah bagaimana ini mengubah karakter seperti ini? Sholat. Makanya disambungkan ka ditu, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Orang munafik itu kalau berdiri sholat berdirinya kusal. Kusala teh kasalan ngedul. Ya. Naon ngedul teh? Iya, tidak pernah bisa tahjir. Ya. Tahjir teh datang pas ngong adan, bahkan sebelum adan berkumandang. Ya. Masbuk we, kalau tidak masbuk bahkan tidak datang sama sekali. Ini berarti komitmen kita kepada Allah masih lemah. Dan ini penyakit mayoritas umat Islam. Ya. Lain di orang ungkul di mana-mana. Ya. Kemarin Ahad, ya, saya berkunjung ke satu kabupaten meresmikan satu lembaga. Mudirnya curhatnya gitu, ketua cabangnya curhatnya gitu. Sarua jeung curhat bapak-bapak, ibu-ibu, orang tua santri kutab, orang tua santri pesantren. Oh cenah pun anak teh ngaji Quran tapi ngedul sholatna. Ya ada masalahnya mesti jadi penyakit masyarakat. Tong ningali pun anak eta bapana kumaha. Kadituna ustadna kumaha. Sararua. Tong sok banyak berharap nih sudah jadi ciri kiamat. Ciri kiamat naon loba jelema nu teu barale kana salat. Ada pertanyaan dari seorang santri UG nya basa kamari anak ka Garut poe Kemis. Ustaz kenapa begini? Ustaz kenapa begini? Ustaz kenapa begini? Gandeng lah nanya wae. Jawabannya ada di hati masing-masing, susah tuh dah. Ayat Quran geus jelas kieu, tapi dah saya tuh mangga we teh jawab oleh kita semua. Kita sebagai orang tua, kita sebagai kaum muslimin, nah atuh kanu salat teh meniku salah ya. Punten ya, dari sejak zaman dulu bapak saya di masjid sebelah sana mal beja-beja ikra online. Kokorowokan anak istagorokan kumaha atuh da kitu ya, capek. Sama saya juga ya. Di satu sisi mah capek nyontohan geus nyarekan geus. Tah ini beneran dibaca ayatna. Ya. Masa sampai kapan kita punya akhlak seperti orang munafik? Itu kita TKB, ustadznya, orang tua, masyarakat, jamaah, taskil, cabang dengan KPP, dek lebih kairaha orang ngukut sifat munafik. Komu kusala. Yuraunan nas, karena mereka ria kepada orang lain. Ria teh naon? Ria teh katemong roa melihat. Ya kalau orang sholatnya kusala, itu dia sholatnya bukan karena Allah, tapi formalitas manusia. Yang penting kelihatan ke orang lain. Orang sok sholat,
paduli salatna kumaha mah. Meskipun talangke, meskipun lalai, meskipun malaweung, ya, meskipun di imah, pokokna mah salat. Itu munafik. So mun ayeuna ngayakeun survei ya Pak RT ka warga RT 7, kunaon tara salat ka masjid bapak-bapakna. Nu penting salat teh kan gitu jawabannya. Dan ini akhlak munafik. RT 7 teh sabaraha aya 300 kudu nage atuh penuh nya mun kakak 150 penuh masjid teh di At-Taubah penuh di Al-Muqtadi penuh di Al-Fajar penuh siga Jumatan we kaluar kaluhur nah atuh teu pinuh ya yuraunan nas karena nu penting maka tingali kuring sok salat paduli kumaha salatna najan tara ka masjid najan talangke wala yadhkuruna Allah illa qalila mereka tidak berzikir kepada Allah kecuali sedikit teh naon nya eta kudaek salatna keneh oge kudaek ka masjidna oge geus aya zikir ngan saeutik orang yang zikir total itu sigap ya. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum cananus ngegeter hatena ya. Salat itu kan zikrullah wala zikrullahi akbar ya. Fas'au ila zikrillah wa dzarul baina zikrillah tadinya salat. Ya mun salat geus fas'au teh sa'i teh lempang biasa lompat ya. Gesit. Nah itu berarti yazkurunallahnya betul. Makanya kata Allah uzkurullah zikron katsira tong saeutik kudu loba ngarah bener. Imam Ibnu Katsir menjelaskan apa yuraunan nas la ikhlasu lahum tidak ada keikhlasan pada diri mereka wala muamalata ma'allah dan tidak ada muamalah bersama Allah, enggak ada niatan amal salat teh karena Allah, enggak ada formalitas. Bal innama yashhaduna shalah taqiyatan minan nas. Mereka hadir salat itu hanya berlindung diri dari penilaian orang lain, takut disebut kafir, takut tidak kebagian ghanimah, takut teu kabagian zakat. Jadi masih kene salat. Wa musona'atan laum dan pura-pura musona'ah teh pencitraan bahasa sekarang. Tasono itu kan dibuat-buat. Walihada yatakhallafuna katsiran 'anis shalah allati la yurawna ghaliban fiha. Oleh karena itu mereka banyak absen salat yang tidak terlihat. Kasolatil isya seperti salat isya wa salatis subhi fi waqtil ghalas dan salat subuh di waktu masih gelap. Makanya Nabi SAW bersabda kama tsabata fi sahihain anna Rasulullah SAW maqal afdalus shalah 'alal munafiqin salatul isya'i wa salatul fajri. Pang berat-beratna salat keur jalma munafik salat isya jeung salat subuh ya. Orang munafik zaman Nabi itu tidak datang sama sekali ya. Jadi di sini tentu kita harus bikin hierarki. Jadi aya nu munafikna 10%, 20%, 30%, 40%. Eta teh patokanna salat subuh jeung salat isya. Da rata-rata di masjid-masjid rempeg teh salat maghrib, salat isya lowong, salat subuh lowong, komoena jam 4. Nah ini standar salat. Cenah berarti tatangan utara salat munafik? Enggak ya, munafiknya munafik amali bukan munafik kafir. Ya. Munafik amali teh amalna siga orang kafir.
Jadi harus hierarki. Cuma memang patokannya sholat isya jeung sholat subuh. Walau ya'lamuna ma fihi ma la tauma walau habwan, seandainya mereka tahu apa yang ada dalam dua sholat itu pasti datang meskipun merangkak. Jadi kitu tah orang munafik mah lamun nupi duiteun nya bahasa kitanya yang material ya matre datang ai eueuh mah datang sok umumkeun ku RT tah nu salat subuh dibere BLT 1 juta teu kudu 1 miliar dararatang. Jikalau orang masih tertariknya pada yang material itu munafik. Sama ya kalaupun di masjid di pesantren hari kitu mah kanu tugas pahare-hare pala urusan duit, urusan gaji, rariweuh. Tah itu akhlak-akhlak munafik itu. Ya. Walladzi nafsi biyadihi, dalam riwayat lain lau alima ahaduhum annahu yajidu arqan saminan aw mirmataini hasanataini, seandainya masing-masing dari mereka tahu bahwa mereka akan mendapatkan paha yang besar ya, atau 2 cokor ya, 2 kaki sapi yang bagus, la syahidah sholat, pasti bakal datang sholat. Patokan mah panitia kurban we ya. So keur kurban dararatang nyalalampeurkeun hayang naon, hayang kabagian daging. Sholatna mah henteu. Mau ngadan jadi panitia sholatna mah henteu ya. Beres kurban eueuh we hadis Nabi ya. Walaula ma fil buyut minan nisa wa dzurriyyah la raqtu alaihim buyutahum binnar, seandainya di rumah tidak ada ibu-ibu jeung anak-anak dek diduruk cek ku aing teh cenah imahna, cek Nabi teh bari ngambak mentak make ku aing ya, saking kesalnya Nabi dengan bapak-bapak nu sarolatna di imah wae ya. Terus hadis yang lain kata Nabi, tilka sholatul munafik, tilka sholatul munafik, tilka sholatul munafik. Tuh cenah tuh salat munafik. Iya salat munafik, kieu salat munafik. Yajlisu yarqubus syams, dia duduk menunggu matahari terbenam, hatta idza kanat baina qarnai syaitan, sehingga ketika sudah mendekat 2 tanduk setan, maksudnya terbenam, qoma baru dia salat, fanaqara arba'an tuluy, macokan 4 kali. Manuk macokan parapan mulai nulalaunan kitu tah nya, hayam mendahar kitu cepet. Disebut lagi ku Nabi naqara, mematuk makanan kancang. La yadhkurullah fiha illa qalilan, mereka tidak berzikir kepada Allah kecuali sedikit. Ibnu Mas'ud ditanya, apakah berarti ini mereka tidak sholat sama sekali? Sholat. Atau tidak sholat sama sekali mah kafir tulen. Sholat ngan sholatna talangke gitu kan. Wa idza qamu ila sholah qamu kusala. Sholat teu? Sholat kan orang munafik. Istu sholat mah kafir. Dan kalau ada seorang seperti itu ya berarti kafir. Ini masih munafik amali kalau masih telat. Mudzabdzabina baina dzalik, mereka terombang-ambing di antara itu. La ilaha ula, tidak ke sini, wala ilaha ula, dan tidak ke sana. Tidak ke mereka yang ini, tidak ke mereka yang itu. Wa may yudlilillah falan tajida lahu sabila, siapa yang Allah sesatkan maka engkau tidak akan pernah menemukan jalan untuk orang itu. Nabi menggambarkan mukmin munafik kafir teh ibarat seseorang yang lewat sungai. Nu kahiji mah nyebrang da puguh dek ka ditu. Yang kedua masuk. Ya. Yang ketiga mah diam. Nah yang kedua yang masuk itu digerowan, kuno diam deh,
Mau kemana kamu? Udah ke sini balik lagi, nanti celaka. Geus puguh salamat. Kono mentas dipanggil, ayo sini nggak apa-apa, selamat, jangan takut. Terus luak liuk tak gitu mudzabdzabina baina dzalik la ilaha ula wa la ilaha ula, datang we caah ka bawah palit. Orang kafir itu yang tidak menyeberang tidak akan pernah sampai pada najah. Orang munafik itu yang banyak pertimbangan, luak liuk ka masjid la jobal, ka masjid la jobal, ya. Ka masjid hiburan, ka masjid hiburan. Selalu ada keraguan dalam hatinya munafik itu. Salilana dikukut nepikeun kakolot model kitu, falang tajidalahu sabila. Boro-boro ustad nabi wae ge bingung mikir jalma nu kitu. Entah bagaimana ini menunjukkan jalan ke orang ini menunjukkan ya betul urusan hidayah itu misteri. Mataknya kata Allah, wa may yudlilillah falang tajidalahu sabila. Sekelas nabi saja teu bisa mere pituduh ka jalma munafik. Sekelas nabi saja orang munafik banyak di Madinah. Bukan di Madinah saja, wa mimman haulakum minal a'rab, orang-orang Arab gunung oge loba nu munafik teh. Komo sekelas ustad. Kembalinya ke diri masing-masing. Makanya mari ya kita semua lobakeun zikir, ngarah loba introspeksi, lobakeun istighfar, ngarah loba ngaca diri sudah sejauh mana kita bersih dari sifat munafik. Patokana ta eta we salat lah. Teu kudu jejeritan, ieu budak abdi kieu da kolotna oge, ustadna oge sararua. Sok atuh berbenah we, putus satu generasi. Minimal kita jangan orang lain ya. Perbaiki salat kita, perbaiki komitmen kita, jauhi sifat-sifat bermuka dua hayang menipu Allah padahal manehna nu katipu ku Allah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.